Ningkan kethom kechok along pachetongdun pen non him kedok than apor nangledaklo, lasi nanglitum donrap ahirjume pen la him kedok nelitum cheraprin pen thanpo. Pita, pita. President, president, yang di sini. Kardom, pini Phaikuni kora thom arni Manja Press Club ningkan kethom kechok along pachetongdun pen pini meipi ingni ponlo. Meipi along pachetongdun pen dak chopha luhi atum nangketong ponlo. District Press Club of Karbi Anglong amephu ta dolo. Lapen Digital Forum ahin pen ta dolo, lapen KSA asong japo atum ta dolo, lapen dak Manja Commissioner atum ta dolo, lapen isi a-platform lo Manja Press Club ke, laso Press Club ahin pensi dak longle phelang punoi kedo kave kosonsi keklem kedam pon ma lahai birta apirthe along pachethakji pu dolo, lasi dak kachingvai chingsai pen ahokpet abirta kosonsi Karbi Anglong angkang mate Somindar Bethe kapeleji ma lahai aputhak ta chethan chimum ponlo, lasi ansose pini ingdeng kethom arni katalon nangli kejut ta lila non ephrang ke vangji arni dolang, lasi kosonsi keklem kedam pini sen etji ma. Lasi neli abangphutin dak klembangphu president secretary pen chelo, working president pen chelo, anuttin abangphu lapen dak ahirjume nangkepidun kadokave aphanta ningkan kethom kepleng ningkan along pachetongdun pen neli ning aklong pen kardom pajir. Cholo, sir. To, aphrangsi pini November 23 arni neli ladak Manja Press Club ingdeng kethom amahang kethek arni nangkachetongdun long apot neli ning arongpiklo. Lapen kevangjilang arni Manja Press Club aphan ansose keklem kedam kemesenji aphan lapen sonsuri kesung keboi do-an sitame kepajok vanji aphan neli Arnam athengno dak rahi hangpilo. Lalo pini Manja Press Club along nelitum kopai keme amahang kethek, ingdeng kethom amahang kethek along nangchetongdun kopai keme ilitum kachinghon nei, neli ke neli kuru lo, DIPRO along asaikhi Sir Kamura Singnar alangli sitame nangchetongdun. Lapen lason athaksi Digital Union along akongchunbang akhei Rangsina Tisso alangli ta nangchetongdun. Lason athak non nelitum Manja Press Club amaiphu Indrajit Teron pen alangli akongchunbang lo. Alanglitum aphan tame neli puthot hirjume pajirlo. Kevangjilang arni ansose keklem dam mesenji aphan. Lalo Manja ke isi town pulo non ke tame isi bihek ahithi pinak apotsi kaprek kaprek asong, ilitum pherangke asong ta nonke dolo, kaprek kaprek asong do pusitame kethirthip Manja along ke kethirthip pherangke atum asong pulote la Manja Press Club atum henlo. Athe alanglitum ke genuine, lapen alanglitum ke mane chejonglok pen, mane aning hang pen thurlut pen de henlo maiphu pu kali, alanglitum ke aron atang choklim election pado pensi alanglitum ke kehai atumlo. Apotsi neli la asap sovet Manja havar along kedo-an apherangke atum aphan tame alanglitum along le cherap chetodun noi, jakong horang pidun noi. Lalo pulote nanglitum Manja havar tame keklem kedam ansose joike pu pusi nanglitum aphan choningri ponlo. Thihek pen. To, ante kadokave aphan sitame neli Manja Press Club amaiphu ahin pen nanglitum aphan kardom nangchepajirlo, kardom. Pini nelitum ladak Manja Press Club ingdeng kethom mahang kethek arni nelitum ladak methang asai hem alongsi nelitum talon pon longlo. Nelitum aluhi achopha pon lake nelitum Karbi Anglong along DC Nirola Phangchopi aphansi nelitum chohang ponlo. Sitame alangli kaprek asai kedokok ajok alangli nangchetongdun un-edetlo. Lasi alangli adula asonsi nelitum aphan Diphu along sai kam klembangphu Sar Kangbura Singnar sar aphansi nangchetoidunlo. Alangliphan ahin pensi nelitum aphan him kedok sitame nangthan piponlo. Lasi alangli ahin pen media atum keklem kedam nangji aron kosonma alangli klar-et pen nelitum aphan nangthan ponlonglo. Lasonsi nelitum along nangchetongdun do Manja Town Committee along Ward Commissioner Pun Teron sar sitame nangchetongdunlo. Lasonsi Diphu District Committee along KSA klembangphu Sar Sona Sing Rongpi alangli sitame nangchetongdunlo. Lasonsi Dimuka along klembangphu sa, Tisso Sangho akehai Secretary sar, alanglitum sitame nelitum along nangchetongdunlo. Lasi kadokave nelitum aphan Manja Press Club aphan kaike sitame jakong horang nangchipidun atum an aphan sitame nelitum Manja Press Club abitung pen nanglitum aphan kachoro nangchepajirdunlo. Lasi Manja along pherangke do-an aphan sitame neli choningri abangke lapulo, nanglitum media keklem abang nanglitum klempon pame nangji. Adu sitame media keklemlo pulo tangte athik-et nangji, i-ot idur mephu nangji, kecho kejun ilitum kachere kenangsot. Media lo pulo tangte ilitum kedo kedam pen chenglok ta kachere abang kenangsot. Ilitum kaike sitame herere pin pen, thirthip pen, ahokpet abirta kepaklang aphan ilitum bor-ipon nangji. Ilitum aron along sitame aron pen chedandun nangji. Kadokave sitame, lasi ilitum media lo pulo tangte kachere abang akenangsot aya along sitame, kedo kedam kecho kejun along sitame, kaike sitame ning abang thir-et, ingthir-et nangji, thirkluk nangji media lo pulo tangte. Si Manja methang asai hem along pini nelitum ningkan kethom kechok along nangkechetongdun arat atum an aphan sitame nelitum Manja Press Club abitung pen suri suri akardom nangchepajirdunlo. Kardom.